Akhirnya Johann Zarco tetap bersama LCR Honda sampai dengan 2027, di mana sebelumnya sempat dikabarkan bahwa Zarco akan terdepak dan diminta untuk memperkuat Honda di Superbike. Dengan pengalaman serta berhasil mempersembahkan kemenangan, sepertinya Zarco memang layak untuk tetap berada di Honda. Hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe.